Aver wat denn, ik weet nich, of Se dat lesen hebbt. Letzte Week stunn dat in de Hamborger Morgenpost. Dor is in Amerika, dor is en Fleiger, de is in so'n Luftlock flogen. Water hett keine Balken, seggt wi ja hier. De weer ja vör de Döör, dat Water hett keine Balken. Un de Luft, dor sünd Löcker. Un disse Fleiger, de is flogen un disse in Amerika un in England, dor reekt et ja in Feuten, ne? So. Un dat is in en Meter. Un 4000 Feute, dat sünd so ungefähr 1000 Meter. Un disse Fleiger, de is flogen un in de eersten Banke, dor sitt en Schauspeler un en General. Un disse Fleiger, de flüggt un flüggt un flüggt un kümmt in so'n Luftlock un wuff, dor springt de Schauspeler op un seggt: „As Eerstes, as Eerstes, dor reddt Se mek, dor söket jümmers de hübschersten Lüe.“ So geiht de Geschichte wieder. De Fleiger, de flüggt un flüggt un flüggt, kümmt weer en Luftlock. Dor springt de General op. Dor seggt he: „Gucket mal, hier, meine Orden, as Eerstes, wenn wi afstörtet, denn söket Se mek, dor reddet immer de Eersten, as Eerstes de wichtigsten Lüe. Dor söket Se immer as Eerstes.“ In den Ogenblicke, dor kümmt eck doch dat Stewardess von hinnen anlopen un wat maakt et? Et ritt sik de Klamotten vom Baste. En Snickerboy was dat. Dor seggt et: „Höört jo“, dor röppt et: „As Eerstes, as Eerstes reddet Se mek. As Eerstes söket Se nämlich jümmers de Blackbox.“